Faccio poterci la quanta mia? Quattanti auto faccio? Ah no, allora sono i miei Ah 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 15 15 ma faccio tutti i miei Ciao, e allora Io mi ricordo in mia tenea Poi, per dire, passecciavamo Vado per ricettare con il vetro Quando stavamo gli vantavano Gli vantavano insieme ad elefante Gli scatti per dire che ponte per dire che c'avano i gatti Esattamente C'erano le scatti, facciamo ponte Così Gli lasciavano le gatti, le peste Allora noi passeggavamo in Piattenea Allora noi siamo una bella ragazza E ci incugniamo E ci diciamo Signora lo sai che lei è bella Un bel paio di noi Gli chiede da BOOM BOOM, una manata Ora questi ragazzi non lo fanno più? No, perché lo fanno Aspetta, non sono le donne La coppa è di voi E' vero E' vero E' vero E' vero Tu piglia Ma è sbagliato Nooo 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 Cina la teglia E ci vediamo tutti Allora io sono una che Allora io sono una che Allora io ho una persona che mi ha innamorato Sì una persona E la coppeggio E' vero E' vero Prima o poi Non stiamo parlando per te No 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 Prima o poi Per te Per poi non uso io E' vero E' vero E' vero E' vero E' vero Bellissimo E' vero E' vero Io non lo posso trovare mai E' vero